Ah, eucalipto. Fíjense que eso es bueno aunque sea secas, tener las hojas en casa, fíjense. Porque eso sí es bueno. Ay, ¿cómo que vas a poder? Sí es bueno. Para esta gripe que andan dando ahorita. Mala la gripe. Vaya, déjalo va a caer bien. Sí, hombre. ¿Para cocer o para bañarse? Para cocer, sí, como los muchos que le echan 3 hojitas así. Porque mucho le queda muy amargo. No, porque es remedio medicinal. Ese palo también sirve. Ajá. Eso el norte lo ha quebrado. Sí, bueno. Lástima que está bien cerquita. Bien cerquita está. Pasar. No, para el río más. Yo digo que no ha de llevar mucho. Esta delgada. Vaya, vienen las chicas ya. Ya fueron a buscar de leña. Ellas son chicas prevenidas. Chicas prevenidas paren por dos. Remedio, la leña. Venimos para el pozo de los deseos. Ah, sí, hombre. Ajá, encontramos el pocito de donde va a pedir un deseo ustedes, dije. No, la Erika trae la vara pues para tentarlo ahí. El pocito de los deseos. Andamos lejos ya, la bicha. Andamos lejos de casa. El cebo. Está hondo. No me vas a pegar, Erika. Ya va de curiosa ella. No está hondo. Quizás no llegaron bien, pero aquí tiene que haber agua. Sí, hombre, ¿y cómo no va a haber agua? Igual que el muchacho allá de aquí era, de por ahí cerca, dicen que era. No sé quién era, pero que estaba allá en Estados Unidos. Y trabajaba de no sé qué, que subían a los edificios. Y se le olvida que no andaba amarrado. Iba caminando para atrás. Y de ahí se cayó. Ay, no. Vale, vamos. Dios guarda, vamos. Ya pidieron el deseo acá. Ese palo. Bien peligroso, lo ponen ahí por la vaca. Sí. Peligroso por la vaca. Sí, peligroso. Va, nos fuimos. Se le van a caer. Claro, ¿para qué? Ya me iba a sacar. Los ajos. Sí, los ajos. No, ya no lo hicieron. Es que estaba nuevito cuando lo llevó la creciente. Pero dices que aún pueden pasar cuartos. Pero media vez pasan crecientonas ahí. Tiene que ya los taparon el portillo. El portillo, ven ahí. Palabras celestes. Vaya, ahí viene Claudia. ¿Ah? Ah, y es de miedo entonces. Ay, no. Sí, así dicen. Pero entonces, ¿dónde creen que? ¿Por qué no vamos a ir? Pues sí, vamos. No, creo que vamos. Fuímonos. Vámonos. Vámonos de viaje, bicha. Mami, mejor pasa adelante. No, porque yo tengo que ir con la cámara acá. Hay gente también. Ay, pues la chica. Aquí, ve. Aquí. Bye. Bicha, ¿y si lo hacemos allá el juego? De todos modos así, ¿no? ¿Creen que si lo hacíamos allá el juego? Estaba bien para acá. El problema por donde sí, pero si no es que Tampoco vos. ¿Dónde? Va, chica. En el lugar donde veníamos
está ocupado los dos lados. Llegamos por la de arriba, ocupado. Llegamos por la de abajo, ocupado. Así de que ya vamos a ver. Ajá. Exploramos, nomás que, miren, ahorita nos hemos quedado, ya, como si fuéramos pollitos comprados. Así estábamos nosotros ahí, ¿verdad? Pero no. Que vamos, no vamos. Ajá, así. Es que estábamos pensando con la mente. Cabal. Obvio, no con los pies. Porque me dice mami, hija, me dice ayer, va, ponete un vestido, me dice. Ya me aburrí de verte solo con unos shortcitos que en este estilo me dicen. Y le digo yo, mami, le digo después, va, ¿sabe algo? ¿Qué? Venga, le voy a decir algo que vi ahorita, le digo así, va. Y me dice, ¿y qué? Pues decime, me decía. Es que venga, lo voy a decir en el oído. Es que nada, aquí nadie va a oír, decime. Ya sabe que la voy a molestar. Ajá. Entonces le digo, mami, yo estaba viendo que usted es bien nalgona, le hizo así. Ay, no. Ay, sí, mira vos, mira qué grandes nalgas tengo. Vale, ya vos, Claudia. Ya se le lograste ver ahí. Ay, qué mal. Le digo, venga, le voy a decir algo, que vi con los ojos, pero se lo voy a decir con la boca. Con los ojos. Ah, Como ella bicha. no se pone chorizo, pero No. siempre ha puesto solo faldas así de grandotas. Ajá. No se le ve, así pues como acuerdas que con los grandes cabanes no se ve ahí. Y fíjate que con short uno, como es, ahí se nota así el cuerpo que uno, pero a veces la ropa así a veces a uno lo hacen ver así, más gordito va. Entonces vamos a ir por allá. Vamos a ver todos los otros. Van a cocinar estas chicas. Pero al menos respetan. Sí. Estos dos hombres. Hombres que ya las traía cansadas. Ah, bueno, y date eso. Y esa gran vara esa, ¿por qué no la quebro? Viene como que es Moisés abriendo el mar. Esta Claudia sí es malilla. Y vos como que con la varita. ¿Y a vos qué te van a decir? Ah, mira, cárgame el calzo, mira. Ay, no. Tarjeta no válida. Dele, Erika. Ah, no voy a ir haciendo conmigo que quería ir con la M. Mira, así yo iba a hacer calavera, mira. Mira, hasta comía las cosas. Oye, Erika, ¿qué te dijeron? Mira, comía aquí. Ay, váyanse aquí o más allá en abajo, no sé. Decían que ya no quiero estar levantando esto. Es que esta Selena llegó cansada del gran concierto. ¿Para qué sí, bicho? Ya no me van a hacer todos los últimos. No, aquí, para echar que los fósforos. Una parrillada, yo no quiero hacer cabeza allá en la playa haciendo una gran parrillada. Una parrillada. A ver a quién Aunque deja sea. el calcetín. Ay, no. Se les quedó el calcetín. Lo dejaron. ¡El calcetín! ¡Lo olvidaron! Claudia. Es que Claudia quiere hacerlo regresar. Vamos al maguey. Ay, no. Ahora nos cruzamos. Ya nosotros, ya si llegaron, es que de verdad, como somos de vagas, dijo. Dijo que sí. Vaya, hagamos el juego de capos, Erika. Los fósforos. Y basurita Bien. para buscarlo. No tanta basura que hay, mi amor. Papá no goza. Yo no. ¿Mm? ¿Qué pasó? Ay, vienen por el calcetín. Será. Esta es Claudia. Qué tremenda sos, Claudia. Y yo bien creída que ya me bajaste, ya dos veces me va bajando, fíjate. No, una. Aquí yo. Sí. Si una vez dije que te amaba, yo me arrepiento. Si una vez dije que te amaba. Si una vez dije que te amaba. Y que por ti la vida. Vaya, dijo que no podía ni una canción. Dije que te amaba. No lo vuelvo a hacer. Es cosa de ayer. Vaya. Es que puede. Oh, chica. ¿Qué? No vayan a decir ahí, la Claudia a dormir nos mandó. Yo te di todo mi amor y nada. Tú no reconoces ni lo que es amar. Qué raro estos mozotes. ¿Qué tiene? Nunca había visto esto. Vaya. Y entonces acá nos encontramos en la poza de la presa, miren.
Acá nos hemos venido como si no, van a decir como si no tuvieran río, ustedes allá van a decir, pero fíjense que sí tenemos, pero la verdad, les voy a decir que allá no hay pozas así de ondas como acá, ¿verdad? ¿Qué era que los jala es? Qué bueno. ¿Juralo? ¿Venida? No, juralo. No, ¿venida? No, juralo. No vas a creer por mis palabras. La cantante. Esta cantante se nos descarriló. Yo una vez dije que te amaba también. ¿Sabes cómo quién te? Yo parecía ya este moño, como que es castillo. Ah, así te lo he hecho. Como que es un castillito. Esta Claudia. Para que vivas con tu amorcito. Mira, pero vos le ibas haciendo un castillo de 3 plantas o de 2. De 4. Está bien que sé que. Ay, no. Y ella bien ganas estaba dejando. No, sin paz, ahí pasó una niña. Ahí por la casa, ¿verdad? Pero como así era el moño. Ah, De largo, así. qué barbaridad. La mamá que ya lo había hecho ella. Ay, Ni no. más nadie en quien estaban ahí. Esta Esmeralda usted cuando pone a reír. Entonces, como había visto eso, dijo la Esmeralda, como vi de ese moñote, así voy a intentar en Claudia, dijo. ¿Quién la de aquí? Mira, vos que aquel día iba una mujer de abajo y se resbala. Y yo le hago, ¡uy! Yo me empecé a Ya caí. Pero vos comes. Pero a mí me dio risa, además donde veía la Esmeralda. Y Yo yo estaba ahí. tratando de decir. Yo pensé que él no iba a poder responder cuando dijo buenos días. Ay, no te viste. Así hace la Erika y a veces me toca que callarla la Erika porque vieras como. Yo les dije ¿Cómo que es? iba a quedar leña, pero como la niña guayita, toda la vamos a quemar. Para que la van a quemar todo así. No, no se va. Va a venir otra persona a necesitar leña. Hablemos que nos traen que cocinar, vamos a decir. Vamos, ya no es una carreta para juntar. No, si viene alguien, porque miren, nosotros cuando hemos venido a veces hay que dar leña de gente que ha estado ahí. Ahí nos sirve, ajá. Pero hoy vamos todos así, ¿no? Ah. Más que